Ini musuh gua. Kalau yang tempat gua jatuh tuh nggak pas ngerel aja sih. Oh no. Ini bau baru, bau motor baru, motor siapa nih? Ini gua. Ini. Woi, itu tuh pas depan gua. Oh, ini mah udah lama, udah rusak. Oh, udah rusak. Udah. Kebalik dia jatuh, Bang. Gitu. Iya, Bang. Sehat kok. Ya ini kok. Kita bertemu Bang Dedi. How are you? Tebak. Tebak saya kemarin. Bang, kalau ngaji aja. Om, ya. Kali itu ada ngaji. Bang setak. Terus ketemu di jalan kita. Dua bawah. Kita turun dulu ya. Kali itu turun aja. Kali. Kembang. Asik ya becek-becek ya. Itu dong. Becek asik guys. Pantatnya ngesot-ngesot. Dengkulku belum beres, udah diajak main. Nggak boleh dimanjain. Nggak dimanjain. Kalau dimanjain nanti terlalu nyaman. Mantap. Nih guys. Ini motor apa bang? Hah? Motor apa ya? Ini motor Serko. Serko guys. Bikinan Boy Halim. Boy Halim. Ini berapa cc bang? 300 ya? Ini berapa cc? 300 ya? 250. 250? 250. Wih, kembar. 250. Sampai kita guys. Oke. Mari kita makan dulu. Mantap. Jadi dapat kiriman guys. Langsung dari atas langit. Nih ya. Dari apa namanya? Supply. Beli di Tokopedia. Jadi guys, ini pokoknya beli di Tokopedia ya guys ya. Jadi ini MTP 1,5 guys. Ini di sini, di dalam sini ada dia 3 makanan guys ya. 3 Ji, kita makan Ji. Ini apaan ya? Ini alat masaknya Ji. Oh, ini masak deh. Masak Ji. Dipanasin doang sih. Gila. Oh, lilin bro. Lumayan ya. Berat. Oh, 2. 3 Ji. Udah lengkap semua guys ya. Ini vitamin guys. Oh, sendoknya di sini cuy. Jadi kita dapat 3 makanan. Yang pertama adalah nasi ikan saus tomat. Kayaknya sih enak ya. Nasi daging teriyaki. Ini daging lu Ji, udah jelas. Bukan daging. Nasi sate ayam guys. Oh, dia 3 daging ikan ayam. Perempuan dilarang buang sampah sembarangan. Ini apa? Minuman vitamin 3+ minuman. Wih, mantap ya. Dah, ini apa? Ini sendoknya guys. Ini suplus. Apa guys? Suplus itu susu guys. Oh, susu. Ini apa nih? Kit plus. Itu kit plus. Makanan tambahan. Melon. Melon. Makan tambahan melon. Pokoknya nggak ada melonnya lagi. Biskuit melon kali. Biskuit. Kita masak dulu deh. Sini woi. kita nyobain Duduk yang ini ke bawah kali. Gini lipat kali ke 4 sisi dengan sudut 60 derajat. Ambil 1 tablet BPP, letakkan di tengah. Ya bener-bener Dar. Gini kali. Enggak Dar. Semuanya. Oh, semuanya. Iya. Dah, setengah-setengah itu nah cocok. Rasa jeruk ya? Oh, beda-beda ya?
Jeruk ya? Beda-beda. Rasa jeruk kan? Ada rasanya nggak sih? Pisang. Beda-beda. Ya bener ini rasa pisang sih. Ini pisang. Pisang ya? Pisang. Guys. Matang deh guys. Kayaknya buka kali ya. Dibuka itu tuh bro. Mau kebuka bisa diaduk. Gitu. Anjing. Gini dulu aja kali ya. 1, 2. Pemasakan yang kedua guys. Ini langsung dibuka aja. Iya, langsung buka aja. Si nasi sate ayam. Nasi sate ayam. Butuh effort yang lebih besar ya. Bukanya. Ada yang mentai kok. Mentai ya. Salmon mentai. Salmon mentai. Kan cuma nasi sama bumbunya doang. Anak gunung, gimana nih anak gunung? Udah kira-kira cara masaknya udah bener belum nih? Bener. Masuk Ji, Ini untuk apa? Angkat isinya. Dagingnya ternyata Beneran apa bohongan? daging. Enggak tahu apa. Daging. Kornet. Enggak ah. Kornet itu. Enggak daging. Yang buatan Anget nggak? racikan belum. Daging giling ya? Belum hangat. Yang panas ya. Jadi taruh aja dulu. Kita masak lagi. Kompornya cuma satu. Satu. Enak kok panas. Untuk rasa ini termasuk enak. Kita? Bisa berbulan-bulan kan? Ini kayaknya produksi tahun lalu. Enjoy jadi dia dagingnya. Terus ada lagi yang lain kita cobain guys. Apa tuh? Susu. Lihat susu. Kayak Senayan. Nah, kan? Ada Senayan guys. Bumbunya ada Senayan. Gua tahu kenapa lo bisa sebut kayak sate Senayan. Di sini nggak ada yang jualan sate lagi soalnya. Dia nggak suka saja. Ini apa ini? Biskuit. Kit plus makanan tambahan. Oh iya guys, kita coba guys. Sampahnya taruh situ aja. Enak guys. Enak ya? Ini terus ini. Cuma di gunung guys. Ada gelas jahe susu. Jangan sedih. Yoi. Cobain ini Kit plus rasa melon. Nggak di endorse ya? Nggak di endorse kan? Endorse sama Shopee. 12. Di potek aja di sana. Enak cuy. Enak cuy. Coba kok. Coba. Celup. Wah, biskuat. Enggak, sama Kongwan enakan ini. Enak amat. Enak ya? Terus keras lagi berisi gitu loh. Padat. Guys, jadi ini makannya dicelup, diputar. Makan aneh. Jahe. Waduh. Kata Anak dua orang kedua ini enak daging nasi ini, kata dua orang ini nasi ikan ini bakal amis guys. Kita lihat apakah Kita bakal coba. amis? Ya kita coba apakah akan amis. Ji, ini udah jadi nih Ji kayaknya. Belum. Dingin banget. Masih dingin tadi. Kayaknya ini enak bener loh. Enakan itu kalau kata gua. Jauh. Enak. Kalau saya suka. Masak. Iya, dagingnya enak kok. Kalau gua untuk ini ya. Dan kalau makanan di tengah hutan begini ini enak banget. Iya, benar. Sebenarnya kalau ada uduk-uduk Enggak, sih. kalau karena ini berhubung ada di depan warung sih. Seharusnya kalau di tempat kita kemarin Tapi mungkin enak. tapi lo Wah. kalau naik gunung Gede Pangarango aja. Betul. Dari bawah tuh lo bawa beras, bawa minyak, diajakin ke puncak bawa itu, Bang. nugget ya kan. Set. Masak di tengah jalan sampai puncak ya kan. Ada warung. Bukan Kelihatan ada dari warung, sini nggak pendek sampai ya. puncak sampai kandang badak nama. Kita sampai Shelternya tuh kandang badak. nyaman. Terus sampai kandang badak Oh, nggak ada yang kotor sih kamar nih. Gua bawa tempat kotor ya. nggak bisa. Udah bang, ini susu aja dulu. Lo masuk kandang Nggak badak. ada ini. Bangun tidur subuh pagi. Nggak ada. Set. Ini mah Nasi kita kuning, kopi 20 nasi mah nggak kuning. keren, boy. Nasi uduk. Abang lebih enak lagi. Nggak keren nih kita kopi 20 nggak laki nih.
Darahnya pura-pura aja kadang bawa motor trail kan. Oke, jadi apaan ini ya? Muka lo anjing. Apaan ini ya? Muka lo kayak awkward tuh loh. Kaki gue mulai semutan guys. Lu cobain gitu. Kayak kopi tapi bukan kopi gitu. Bantuin gue ini kan lu, Dar. Ya. Ikan kotak, guys. Berarti itak. Coba lu denger ada lagunya nggak? Apa? Pelan-pelan saja kotakmu. Kurang sih. Anjing. Udahlah. Barusan dia ngelawak loh. Ketawain sih coba. Karena ikannya kotak pasti kan bisa nyanyi kan. Kalau tadi dagingnya beneran, ya. Terus ayam sama daging sapinya beneran. Tapi kalau yang ini, dia tuh kayak ini ya, kayak ikannya digiling udah kayak dijadiin bakso gitu loh. Ikannya tuh udah kayak bakso gitu. Hati-hati. Yuk. Gas. Waduh guys, kita mau lewat kopi-kopi tapi nggak pakai kacamata guys. Waduh, berbahaya ini.
Woi, kacamata. Curang. Curang, woi, curang. Oke, sip berarti. Enggak ada yang di belakangnya sih. Iya, nggak apa-apa. Tadi di belakangnya enak malah. Kamu tadi ngelempar nggak di situ? Enggak dong. Enggak punya Om Tintin itu. Ini bekas apa ini? Itu bukan jatuh. Yang mana sih? Jatuh di sana di atas tadi pas baru masuk. Oh. Kayak Om Tintin itu sininya ada videonya. Iya, kalau tinggi itu kena pohon kopi. Sering dilempet. Iya. Montornya tinggi, orangnya tinggi sampai nekok kakinya. Montornya agak pendek, coba tinggi. Orangnya kan tinggi, dia montornya kan. Iya, kaca montornya belum pecah. Bukan belum pecah. Nggak diganti. Tadi temennya tadi ada yang lupa. Berapa? Satu. Dia bantuin temennya. Hmm. Oh, blok sekali. Nah, terus itu Oh, cepit. nyungsep gini. Udah ya, Om jalan ya. Dadah. Dadah. Tekung kita jatuh, guys. Masukin rel aja, Bang. Waduh. Ada yang jatuh apa itu ya? Masukin rel, masukin rel. Masukin. Masukin aja, masukin.
Oke guys, barusan jatuh, nggak kerekam tapi depannya Wanda. Kalau gua nggak jatuhin motor, ketabrak dah. Tapi dia juga jatuh. Aduh, tadi nggak kerekam sih, dua-duanya jatuh. Keprek. Aduh, ini licin banget nih. Jalannya semen soalnya, beneran semen, di beton gitu, di semen, dicor. Oh, tuh tadi jatuh di situ. Wah, gila sih. Goks, sekarang motornya agak trouble tuh. Nggak mau di starter. Kita mau ke air terjun yang satunya guys, oke? Oke guys, kayaknya kita bakalan matiin mesin aja sih. Iya, dituntun. Ya udah turunin aja. Gila licin banget. Kita ganti mesin aja guys ya. Demi keamanan dan kenyamanan bersama. Kita matiin mesin. Glosorin aja dak, dinaikin, gak usah hidupin mesin. Gak usah hidupin mesin. Sakit nahannya kakinya. Kaki kanan. Dak, jalannya pelan-pelan aja, makanya bisa, supaya bisa pakai rem depan jalannya pelan. Pelan-pelan saja. Parkiran motor tergokil. Waduh, kalau ditaruh di situ kayaknya agak susah muterinnya. Gitu guys, cara parkir motor gimana? Masukin rel. Set. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam. Masukin rel lah. Tapi keluarnya susah nih. Ini aman yang ini ya. Iyalah. Lu nyutenan ya, wedi aku. Iya, itu penting. Dari kemarin gue ngimbangi. Nih guys, parkiran remku motor. di desa itu ngesot buri. Ya ora lah, kabeh. Ngesot tadi. Iya, kabeh yo ngono. Tak mek nak nyut. Iya. Ya, Let's go. Kunci kau kan. Ini guys, kunci. Tinggal ya. Patennya. apa? Parkiran motor tuh begini guys. Oke guys ya. Senderin. Balik arah lo, balik arah, pelan-pelan. Kayaknya mendingan saya lihat sini nggak sih? Lautan kalau enggak. Iya. Kosotan. Nah, lautan lu. Gini kali ya. Pada gua ngejedak, mendingan gua ngesot. Oke. Kita sudah sampai. Kita taruh dulu. Nitip, ini motor siapa? Om Diding. Nitip. Nitip dulu guys. Gratis.
Sepertinya mereka sudah teriak-teriak. Ada keseruan apa di sana? Ya, ada keseruan apa di sana? Mari kita lihat. Di mana ini kita? Katakan peta. Di mana ini kita? Katakan peta. Katakan peta. Untung gue nggak tinggal di sana ya. Bening guys ya. Bening. Wow. Aduh. Dalam. Oke guys, kita harus naik ini. Wah, anjas. Ada apakah di sana? Gila ya. Box ya. Guys. Gue bawa handphone lagi. Nggak bawa handphone? Gue bawa handphone. Gue juga bawa. Gue berenang lagi. Yang di situ aja nggak bisa juga kok. Hah? Yang di situ bisa juga. Oh, nggak ada pegangan. Ya HP lu kan tahan air, cok. Udah guys ya. Beuh. Untouch. Ada apakah di sana? Lihatin lagi guys. Oke. Hop. Hop. Ah. Wah. Asik, mantap. Air terjun guys. Air, asik. Cin. Oh ini lengkap ini pakaiannya. Lengkap pakaiannya. Nah ini tuyul. Tuyul. Jiniprit. Ayo, kita. Sampai dia terjun. Ininya sih yang bagus. Kayak di mana gitu. Box. Kalau kemarin kan kayak terbuka. Kalau kemarin kan air terjunnya kayak udah lewat terus langsung kelihatan. Kalau ini kayak masuk gua gitu guys. Mantap. Jangan lupa subscribe, komen. Subscribe. Thank you. Hah? Sana. Ayo. Gak kuat ngelawan. Kayak dipijitin ya. Oke guys ya,
Mandi dulu. Guys, junior guys, 13 tahun guys, dadah dulu guys. Nggak mati kan tapi? Langsung. Mantap.